Eis-prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio Guterres da Silva Lamukan, sente triste bainhira rona Bob Woodward hakotu ona iis, atuál provedór direitu umanu no justisa ne'e. Sente triste tanba lakon ema matenek ida ne'ebé durante ne'e fó kontribuisaun maka'as ba iha dezenvolvimentu média iha Timor-Leste. Lamukan espresa sentimentu tristeza ne'e hafoin partisipa iha misa Requiem ne'ebé dedika ba matebian Bob Woodward, husi-na'in no empregadu Timor Post ho independente, iha Kapela Cristo Rei, Bebora, sesta-feira, loron 14 fulan Novembru tinan ne'e. Nia parte sente triste tanba lakon figura matenek ida, belun Bob Woodward, husi Austrália, deside inísiu tinan 2000, fó apoiu maka'as tebes ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Matebian Bob hamutuk ho fundadór média Timor Post, ajuda dezeña jornál no apoia komputadór balun. Aleinde ne'e, matebian mós fahe ninia matenek ba jornalista timoroan sira, fasilita formasaun jornalizmu, inklui hamosu ideia atu hatama língua Tetun ba Google. I dezde inísiu kedas, hahú ba tinan 2000, fó apoiu maka'as tebes ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Ya, Bob matebian ninia eskritóriu maka maluk sira husi fundadór sira Timor Post nian halo design kona-ba logo Timor. Maibé la'ós ba Timor Post. Ami fila mai, Bob, momentu ne'e servisu iha jornál importante da Austrália, Brisbane, Courier Mail, buka apoiu komputadór uzadu sira, hanesan second hand komputadór sira, nia haruka mai ba Timor Post, ba ami momentu ne'e servisu iha Tali Tatum, entaun ami mós hetan apoiu. Hamutuk ho maun Zé Teixeira, sira mós halo apoiu mákina ida, impresora ida. Ne'ebé ke ikus mai la konsege haruka. Depois, nia para tiha husi Courier Mail ne'e, nia la'ós de'it fó apoiu ba Timor, nia mai Timor pro bono, katak nia mai ho nia kustu, nia mak selu rasik nia bilhete aviaun, mai atu fasilita kolaborasaun ba jornalista Timor ne'e. I pontu importante ida, ami nia ema ne'ebé maka hamosu ideia atu hakerek ba Google. Momentu ne'e ha'u sei iha Konsellu de Imprensa, hakerek ba Google, atu Google rekoñese Tetun, lian Tetun iha ne'ebá. Atu nune'e, mezmu ke la iha resposta, maibé momentu ne'ebá nia ema ne'ebé ke inisia, nia protesta dehan tanba sá mak Google seidauk bele rekoñese Tetun, la rona kona-ba nia moras, ha'u haree nia rona de'it nia mate, ne'e lakon boot ida, i ha'u hanoin grasa boot ba ita Timor, tanba ita bele hetan belun sira ne'ebé ke maski la hatene ita, la koñese, maibé sempre prontu atu apoia ita iha situasaun ne'ebé ke difisil. Iha 2000, 2005 mai ne'e la iha surat-tahan, buat ida mós la iha. Entaun, nia apoiu ne'ebé ke ba média Timor, Timor Post, ba Tali Takum, ba Laleno, momentu ne'ebá ne'e importante tebes. Ne'ebé média Timor-Leste, jornalizmu la'ós Timor-Leste, Ázia Pasífiku mós, tanba nia bá mós PNG, ba Ilha Salomão, nia fó apoiu tomak ba asaun jornalista, entaun, rejiaun Ázia Pasífiku ne'e lakon mentór, lakon mestre, i mós apoiante jornalizmu. Ikus liu, nia parte hato'o agradese ba matebian, mezmu la koñese, maibé nia sempre prontu atu apoia ba ezisténsia média Timor, liuliu ba Timor Post, Tali Takum no Laleno. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.